Maranata, Señor ta biniendo, seis di mei, E peligernan di e sensia falsu. O Timoteo, warda loke a wòrdu konfiá na bo, evitando papiamentu profano i bano, i e argumentonan kontradiktorio ku ta bin di loke falsamente ta wòrdu yamá konosementu. Un Timoteo seis, versíkulo 20. Na New Hampshire, tabata tin esnan ku tabata aktivamente enbolbí den e plamamentu di ideanan falsu tokante di Dios. Lus a wòrdu duná na mi ku e hòmbernan aki tabata hasi e bèrdat inefektivo dor di nan ideanan, di kua algun tabata kondusí na e amor liber. Mi a wòrdu mustrá ku e hòmbernan aki tabata sedusí e almanan dor di presentá teorianan spekulativo tokante di Dios. Entre otro puntonan di bista, nan tabata sostené ku esnan ku un bia a wòrdu santifiká no por a hasi piká mas, i esaki nan tabata presentá komo kuminda di evangelio. Nan teorianan falsu ku nan karga di influensia engañoso tabata hasi hopi daño na nan mes i na otronan. Nan tabata haña un poder spiritualista riba esnan ku no por a mira e maldat di e teorianan aki ku a wòrdu bistí asina bunita. Maldatnan grandi ya kaba a bin resultá for di esakinan. E doktrina ku tur hende tabata santu a kondusí na e kreensia ku e kariñonan i sintimentunan di esnan santifiká nunka tabata ta den peliger di hiba nan na un kaminda robes. E resultado di e kreensia aki tabata ta e kumplimentu di e deseonan malbado di kurasonnan ku ounke ku tabata pretendé di ta profesamente santifiká, En realidat, tabata ta leu for di puresa di pensamentu i práktika. Esaki ta solamente un di e instansianan den kua mi a wòrdu yamá pa reprendé esnan ku tabata presentá e doktrina di un Dios impersonal plamá den naturalesa i e doktrina di e karni santu. Den futuro, bèrdat lo wòrdu falsifiká dor di e preseptonan di hende. Teorianan engañoso lo wòrdu presentá komo doktrinanan ku ta seif pa kere. E sensia falsu ta un di e instrumentnan ku Satanas a usa den e kortenan selestial, i awe tambe esaki ta wòrdu usá dor di dje. Mi ta roga esnan ku ta trahando pa Dios pa no aseptá e falsu komo berdadero. Nos tin henter un Beibel yená ku e bèrdatnan di mas presioso. Nos no tin mester di suposishon òf eksitashon falsu. Den e insensario oro di bèrdat, manera presentá den e siñansanan di Kristu, Nos tin loke ku lo konvensé i konvertí almanan. Presentá den e simplesidat di Kristu, e bèrdatnan ku el a bini na e mundu aki pa proklamá, i e poder di bo mensahe lo wòrdu sintí. No presentá teorianan ni pruebanan ku no tin nan fundeshi den e Beibel.